Mejuah-juah man bandu kerina teman-teman pendeta, vikaris, detaser, bage pe pertua diaken si ersikap-sikap kam lako nehken Kata Dibata bas minggu enda. Bagi semalna kami enggo ersikap-sikap lako mereken piga-piga cataten khotbahta. Aku Pendeta Sinar Haganta Barus, bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap nemani kam, mari sibenaken alu ngoge ogenta lebe. Ya, ogenta ibuat i bas Matius 7 ayat 24 seh 27, bagenda katana. Ise megi katangku enda dingen ngikutkenca, ia bali ras kalak pentar si majekken rumahna i babo batu. Rumah e labo runtuh aminna gia reh banjir ras angin si meter nderpasa, sabap rumah e ipajekken i babo batu. Ise si megi katangku enda tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Enda ogenta. Sibahas lebe ogen ari. Ya. Jadi memang ogenta enda, memang dalam minggu enda minggu perawatan inventaris gereja. Ogenta enda labo soal sis tuhuna, tapi soal palas kiniteken. Tapi tentu lit nge kari kaitenna. Adina sinina ogenta enda da kam bagi kadi nge enda bagi lit dua rumah kembar umpamana. Da kam banci bagi perumahan me melala rumah kembar. Lit dua rumah kembar, kadena pe la lit perbedaan. Tapi ula lupa kita, palasna banci la seri. Oke, artina si teridah seri. Seri. Si la teridah la seri. Landasenna, pondasina la seri. Banci umpamana rumah e kembar ia, tapi sada rumah e kebetulan i babo cadas ia ibangun. Bagi kita marenda retreat sentral kan cadas kena teruha. Jadi meteguh je rumah-rumah situhuna. Sabna ia taneh lembekna 1 meter ngenca. Enca je enggo cadas ibarat, kai gelarna ndai, beko. Beko ndai, gajah kuning ndai pe. Piga kali ngajah retap nge kadina ndai, ipenna ndai. Ban kerasna teruh. Berarti je rebahan rumah meteguh nge. Ya kan banci jadi berdampingan nge ia, cuman sada kebetulan ka je jalur lumpur umpamana. Enggo pe mbages kurak medate lalap. Sepanjang la lit persoalan, tenang. La idah, tapi reh pagi gempa, entah bencana lah, banjir, je kari maka sidah perluna pondasi. Iya. Jadi adina ogenta enda, babai nang kita ku je, uga kin pondasi kinitekenta. Ibangun kinitekenta i babo batu kah, oke, entah i babo kubang, kersik. Kersik. Oke, adina kersik reh kencang perbeben udan, reh perbeben, ibaratna udan perbeben, entah angin perbeben, badai perbeben, linur perbeben, je kari maka teh ia labo kepeken kai pe bage, da kam lalang sidah temanta. Seolah-olah kuat me bage, la teh beritana enggo bunuh diri. Iya. Berarti maka bage depresi kap biasa dekah enda teta bage. Lit persoalenna la kata-katakenna. Bage, deba da kam uga pe sekali persoalen e tenang ia lalap. Tenang ia, enggo sekali bahaya teta bage. Enggo was-was kita ngidah buena persoalen e, bahaya nge ia teta. La bahaya bage. Berarti me ia dibangun di babo batu. Bage. Jadi sikaitken kari pondasi mbangun rumah pertoton e me berbeda-beda kang. Da kam lit nge, aku kuinget Bangun Purba marenda kita, lit jah bajemta gelarna Tanjung Purba. Jelmana je sederhana bersahaja kerina. Labo tehna kal melala turi-turin i bas mbangun gereja enda. Deba da kam ligat panitia, jumpai piga-piga saja kalak si enggo GBKP enda si enggo sukses. Enggo dung, adi ia lang, ia la tehna melala kal cara, bina ge bulung gadung ia. Da kam la kap melala kal banna langkahna me kin. Bina ge bulung gadung ia ku tiga bage. Jadi kerina jemaat e ngutipi bulung gadung bage bas jumana. Tugaskenna piga-piga kalak naruhkenca ku tiga. Lang taruhkenna ku gereja-gereja. Bage, bajar gulen-gulen. Ndekahlah maka terpepulung. Tapi ban kerina ia muat bagin, paguh gereja ndai, maksudna paguh e labo paguh dingdingna. Paguh persadanna, sabap gerejana kin, bage erkiteken kerina kal ia muat bagin. Bage lit gadungna, gadungna, lit galuhna, keleng tena re. Keleng tena ras kadu ia. Ia muatca ku juma, ia ngiketisa, ia naruhica ku gereja-gereja, ia ka mbangunkenca bage. Sampai tina kang tukang e, kepala tukang kang ngenca lebuh lang pegawena Mamre kang. Bage. Jadi ndekah gereja ndai marenda maka enggo ka pekena ulihi, erkiteken memang kin sederhana kin jelmana, lo kin melala senna pe. Cuman bas pembangunan berikutna pe bage kang, la ka bo andalkenna sada dua kalak saja je. Tapi lit kang gereja si lincah panitiana. Beluh ia ngerana, daramina sada dua kalak saja je orang hebat Jakarta. Dung gerejana ndai. Tapi lo cena keleng. Anggapna ndai semacam bonus, kai gelarna di bas bank ah kita, dat, kai gelarna dina mobil ntah kai ndai. Hadiah lah. Ah, dat hadiah. Rempet je. Jadi la lit akapna berhutang ngurus pe. Ibaratna, ceda pagi, darami ka pagi, bage saja, darami ka pagi kalak. Kalak baik are. Kalak si enggo jore ndai. Enda enggo ceda. Enda enggo kap ceda ka udihe ndai, ningka pekenana ka bage. Jem ko kap banci si hubungken e, bahan ogen e. Lit nge gereja e pondasina luar biasa. Artina labo secara bangunan luar biasa, tapi memang kin seluruh jemaat merasa tanggung jawab na kerina bertanggung jawab nandangi pembangunan gereja. E maka la pe galang gereja, la pe menjile, tapi erkiteken ia kerina si madasa, keleng tena, jagaina. Lit deba bagendai. Enteng kin akap no, kap nduruh kalak. Enggo ya, sakai kin perlu, sekian. Enggo aku pagi mbangun senina bage saja. Jadi ya, enggo menjile tena saja je bage, lo ya rutang pe ngurus pe. Iya. Ceda ka pagi darami ka bage-bage saja. E ko kap banci si bahan bas ogen. Nah, maka masuk kita ku khotbah. Oke, khotbahta 1 Kronika 9 ayat 28 seh 34. Bagenda katana. Suku Lewi si deban ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake sanga kebaktin. Asal ipake alat-alat e, ia si pepayosa, subuk sanga ipedarat, bage pe sanga iulihken. Si debanna ertugas ngurus perkakas-perkakas si badia si deban, ngurus tepung, anggur, minak, kumenen, ras rempah-rempah. Tapi si ertanggung jawab guna ngaduk rempah-rempah e imam-imam. Sekalak ka kalak Lewi, Matitia gelarna, anak Salum sintua, i bas terpuk Korah nari, ia me si ertanggung jawab guna nikapken roti man persembahen. Anggota-anggota terpuk Kohat si deban ertanggung jawab guna nikapken roti si badia guna rumah pertoton tiap wari Sabat. Piga-piga keluarga kalak Lewi ertanggung jawab guna musik rumah pertoton. Kepala-kepala keluarga enda tading i bas gedung si jadi bagin rumah pertoton e, janah bebas ia i bas dahin-dahin si deban, sebab tiap paksa banci ia idilo suari ras berngi. Kalak si tersena gelarna arah das ndai e me kepala keluarga suku Lewi, rikutken kesusuren nini-ninina. Kalak enda me pemimpin-pemimpin si ringan i Jerusalem. Jadi adi kenca si oge ndai, bagi si kataken ndai, kerina ia muat bagin, enda pe bage ka nge. Si ngurus tepung pe lain ka nge, enda si ngurus pemusik, lain ka si ertanggung jawab kerna alat-alat si ipake, mulih kenca. Oi, kerina ertanggung jawab, nikapken roti si badia, si tading i bas rumah, kerina si ngaduk pe beda ka. Kerina muat bagin. Kerina yang memiliki rumah pertoton e. Iya. E kok perlu ibangun i bas, da kam adi minggu perawatan inventaris da kam enda keri kesempatan piga-piga runggun erbahan kesempatan pekena gerejana. Lelang-lelang lah, lelang. Mau bage ntah pepulung dana lah. Ya. Tentu palasna e harus mbages. Sada kam di sini nenda, konteksna, da kam enda bahanta enda, 1 Kronika 9, adi si benaken arah ayat 1 ka enda. 1 Kronika 9 ayat 1 seh 34. Jadi enda da kam konteksna, kelompok pertama si mulih arah pembuangen. Sanga si ndai kam ibereken izin Raja Persia, Sirus gelarna, adi sioge kari bas 2 Kronika 36 ayat 22 seh 23. Enca iberekenna izin, e maka piga-piga kalak si gelombang pertama mulih ku kuta, kuta de kam adi enggo gelarna enggo ndekah tadingken lanai turi-turin. Jadi kalak enda beluh secara organisasi. Iaturna bagi kata ndai, secara jelimet ras terstruktur lah iaturkenna ise si ertugas bas kai guna mpekenna Rumah Pertoton mulihi. Jadi ia la sporadis, ia la asal-asalen, bage, tapi ia iatur. Iatur sedemikian rupa, keluarga ise ngurus ise, ngurus kai, bage, keluarga siapa yang ngurus kai, bage. Jadi ia adi sioge ayat 10 seh 16, nina, Rumah Pertoton si ipajekken e, ntah pe majekken kuta Israel enda ndai ulihi, harus sue ras kai si enggo marenda iaturken Daud. Nah, jadi Daud enggo sempat tadingkenna catatan. Ulihi ku je, dekam Daud ma labo bere Dibata izin bana mbangun Rumah Pertoton. E maka ia terjeng persiapken ngenca. Tapi menjelimet banna gelahna pagi anakku si Salomo lanai kak mesera atena, e maka enggo susunna kerina, gambarna pe enggo banna. E maka legina bahan-bahanna ku ja ka deba, mungkin kayu-kayu Libanon enggo legi, enggo pesanna, marmer-marmer Itali nari pe pesanna, bage kal enggo siapkenna kerina, gambarna, catatenna, ukurenna, gelah bage kari pindah tahta ku Salomo, lanai kak Salomo mesera bangunsa. Jadi enda catatan Daud ndai ikut-ikut ulihi. Soalna si bangun Salomo marenda, oh, sontar. Iya, iya. Enda ikutken ka ulihi, bage. Pembuangan me, bebas pembuangan. Gua marenda awalna, e maka seri kal nge kari Rumah Pertoton si mbaru e ras si marenda enggo sontar. E maka bagi kata ndai, misalna ayat 17 seh 21, enda tentuken me ise penjaga gerbang. Misalna ayat 22 seh 27, jam kerja pe iatur. Jam-jam kerjana pe enggo iatur, piga jam erdahin. E maka bahan tenda ndai ayat 28 seh 32, ise mempersiapken rempah-rempahna. Ise mempersiapken dupa nina, ise mempersiapken kumenen. Alat, we, kumenen, alat-alat ibadah. Ence maka pangan-pangan, ise ngaturkenca, pangan si badia. Ise ngaturkenca, ras kerina itentuken pengawasna. Oke, iawasi dengan sangat baik. E maka ayat 28 seh 32, ayat 33 seh 34, penyanyina pe. Iya. Ise si ertugas sebagai musisi, ise si rende, ise ertugas ciger, ise ertugas berngi, ise si tading bas bangunan kuil ras si debanna. Jadi memang luar biasa kal adi enda rikutken zaman enggo me tertib kal e. Enggo. Jadi enda pe penting kang bas pepulung dana ras pembangunenna melala masih angkan. Iya. Masih angkan adi awalna lebe bas pepulung dana. E pe, da kam mengko banci bayangkenndu, kita me lelang Amerika ndai rusur, mikin. Uga sibukna juru lelang, ia mengejar waktu. Uga ka sibukna si nulisi anak Hasil permata. Lelang, weh. Anak permata si nulisi sa, uga ka sibukna moria-moria si nyikapken barang lelangen. Barang lelangen, gelah tetap lalap menarik. Daripada kam ingetndu, di awal menarik kerina, parsel-parsel lebe kena daraten. Ence dungna, ras lanai menarikna. Bage. Ia da kam ahli kang ketua kebeluhenna. Lit ka si barang-barang parsel umpamana campurken ka ras gulen, gelah gulen e pe kari keri ka. Ence kita kalak Karo enda kam ngena teta si bungkus-bungkus, bage kemasen. Ula kencang rimo, tapi adi rimo pake plastik asoi, ras rimo pake keranjang, jenari ban ka plastikna, ban ka pitana. Ban ka pitana. Ergan nge ri. Baju 1 juta, bage. Tapi di plastik asoi saja 300 pe kalak la nggit. Eda kam si ngaturkenca. Adi la beluh ngaturkenca, banci kari rubat. Iya. Perubatna melala kari la tercatat si enggo ngelelang. Barang keri, sen la masuk. Ntah waktu ngangkati sah enggo jelana siangkan me bage kin. E lebe, si parahna kal waktu pembangunenna. Enggo benaken pembangunen e. Sen keri kuitan si la idah. Si bahayana kal. Fatal kal man jemaat. Adi sempat lanai ia tek pembangunan gereja, asa ndigan pe kari rencananta, lanai erdalan. Lit kang keri sen e bene kapndu. Labo kari bene, la teliti. Bage. La teliti kita lang, loka lit pinangko bas gereja mungkin. Tapi la teliti. Lit deba da kam ia enggo lit ka pengalaman darat, umpamana ia bas pemerintahan enda ntah bas ja pernah ka ia mbangun. Galangen si bangun e, regan si bangun kita. Kita kitiken. Mis takalna. Waktu aku pemerenda mbangun la bage kal mergana gua maka jenda gua merga tena bage. Jadi ah ndai da kam gawat ah ndai dipelepas-pelepas. Kuakap bas ngurus perkakas enda, manajemen e man korbanken-ta, manajemen kalak Israel enda ndai. Uga adi sicubaken erbagi me bagian enda ndai lah. Kam ngurus kai, kam ngurus kai, kam ngurus kai. Ia nanggung jawab bisa bage. Jenari nin si berbakat je. Bagi si keben lah, sebab enggo silewati me kin. Adi kerja rani bagenda. Kerna ntah rungkun-rungkun si deban pe bage kang. Kerna bahan-bahan untuk bengkauta, iperken per sektor. Kai saja man baban sektor enda. Kai kelawas sekian, sira sekian, bage kerina. Bumbu. Bumbu, kerina bumbu sektor enda. Ence, kerna luahna kai, sektor enda kam kari lomok-lomok. Kam kari sektor enda, bage, ia itugasken. Jadi kerina kai ia muat bagin, meriah ka akapna. Ence sanga ngelelang pe, jang tandai ka ah, asa kai na kalak si ganjangi lalap, jang ta, bage. Sebab etehna ku ja sen e. Iya. Kata jenari apa ndai pe perlu kang tambahan lalap man si singetenken enda. Gelah bicara si lebuh pe kari umpamana artis Karo, ntah artis ibu kota lah, artis kai deba si enggo terkenal, harus nge ia seide ras panitia. Tapi seide kang, me kari bana ka idena. Ula kari ia kang nge lebe ngelelang. Oh, perpulungen. Perpulungen guna dirina. Bage, artina ada kam lelangna sorana me. Ue, artina kita me sitenahken ia secara profesional sigalari. Iya, enggo igalari. Enggo igalari. Jadi ia ibaratna enggo sepakat kita di awal sekian juta bana. Ula kari pakena waktu 1 jam umpamana. Untuk menghibur nge ningen, untuk memeriahkan ningen me. Je kai rani. Mama-mama kena kerina perbapan e. Ndaraten kerina senna. Lenga benaken lelang. Ndaraten pe lo dalih, adi e tujunna kin ku panitia. Ue, lo dalih. Misalna, bage kapan carana, ia nderen sekerina, tapi sen sidat ne, kerina untuk berekenna ku panitia, enda lang, babana mulih. Ah ndai meriah nge min, cuman tanpa sisadari, enggo ngkurangi ku panitia. Soalna, jadi enggo ka ndai pedarati rata-rata ka kadu 100 ka perbapan e. Ibarat ah ndai min ndai kerina enggo berekenna ku panitia, nampati man pembangunan bage. Jadi pe da kam harus kang si acara pe terbeluh kalah ia, nurikenca man artis gelah. Lit kalah semacam kai gelarna kode etikna lah. Iya. Kam reh kai kin, bage di gendang-gendang guru-guru aron, lo dalih, enda da kam, kam reh nampati panitia. Jadi ula ka kam je buat keuntungan di luar kelajiman. E pe perlu. Jadi panitia pun punya ide, pesehna ka lah e man si menghibur. Tujundu menghibur, adi memang ndarat kari sen man bandu, sen e untuk panitia. Emang meriah kang kalak mereka cape jadi. Kang ku ja sen e. Aja intina kala adi sibandingken ras ogen ndai, tetap ku sebanyak mungkin min kalak terlibat. Muat bagin, ya. Muat bagin, rikut gegeh ras kengasupenna sebagai seksi kai pe ia bali nge kerina pentingna. Iya. Tapi ula lit si ngambe-ngambe saja jer kai pe la dahinna, bage. La lit kai pe dahinna, la lit kai pe tanggung jawabna si ban. Adina kin bage kata tandai, ia urusan pepulung dana ia, si la lit je bakatna ia ka urusan pembangunan. Pokokna semua orang diberi tugas dan tanggung jawab. Iya, lit si ngaduk sampai khusus. Maka lit si ngukurken kerna perbaikan, kai gelarna, gerbang, deba ngukurken kerna arus listrik, deba ngukurken kerna gorden-gorden. Ih, enda enggo man gantina enda, la lit warna liturgi bagenda, ganti nina. Ia si ngukurkenca. Kerina. Jadi, akhirna me kerina merasa memiliki. Iya. Adi serayan Tuhan saja nangkelisa mungkin lanai cukup. Deba, kak maka deba dagem ku gereja kita bage enggo bulan 10 atau bulan 9 bagenda. Lit denga nge lampe-lampe Natal. Gaba-gabana me. Merry Christmas nang ngiap-iap kaji kerek, kerek, kerek. Enggo piga bulan bage. Ban la lit si nanggung jawab. Lit nge si ngidah sah ndai. Saja ban labo ia merasa tanggung jawab nari. Bertugas. Ya. Langa keri kucakapken, langa kumelingte, nang gitu. Em ko akap piga-piga si banci si peseh ari? Ya. Jadi bagem teman-teman, rikutken ogen ras khotbahta ndai, catatan-catatan si peseh kami enda, mbera-mbera banci ka tole memunculken inspirasindu nusun khotbahndu sendiri. Jenari ula lupa guna tetap berpartisipasi i bas sermon-sermon khotbahta minggu-minggu si reh, janah arah Kabanjahe enda ikataken kami selamat melayani man bandu kerina, mejuah-juah man banta. Mejuah-juah.